Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya 20 tarík Julai 2018, añí Nur Fattarkilla. Ónorare Rohingya MCN or hóborottí dusára hóbor ziyán asé, yián zanaiyum. Yiánor mazé ki óiye dé mamala? Yián hoilé honnán eçé ziyán niki Arkanor mazé Facebook olaye Rohingyalla beci nuksan gorér. Yiánore sáf goríyore buzáiyum. Ar yar baade mitin uggwá óiye dé, mitinor mazé ki hoiyé dé, yiáno duniyanore buzáiyum. Ekkán ciz, Facebook. Añárar Facebookor mazé ki asé? Ar Moge yó Facebook banai, abas ekkána bezuitor, gat ekkána zor no homer dé, étalla buliyore beci tokolif ó. Zeddúr fare eddúr faille goron, no faille Allaré hoón. Eddúrot furai zongói, duniya yián hona táibolla aiyón no, duniya yiánottú zaibogolla aiyón. Tor zoldittú zoldi zaibogolla toiyari goron. Tóile añárar Facebookor mazé ki? Duwa sairgwá gana, dui sair zonor diyan tinnan post. Duwa sairgwá gana, duwagwá baiththá uiththá fen finda foto, ar noóile diyan sairgán, ar honikiye hotábattára leikké teikké de híinore kopi gorí dilam, añí ki lekílam? Añár bafe añáre fañs kelas, 10 kelas, hát kelas, sair kelas fonná foraiyé de híin loiyóre añí hon detail lanore pakka goríyore añár postor mazé leikí. Rohingyattu cótkara, Rohingyattu cótkara 200 Facebook, 100 mazé 200 de, ekzonolla duwa dóillan di di. Lekin bout zonottí 10 asé, duiyo manúic beci asé. Black in zodi añcthuwa, nizor original duwa táile black in asé añcthuwa, kiyá híinottí maincóre ulfatari goré duwa. Tókgoi no tókgoi yián hono no aiyér, lekin añár post ziyán asé, yiánor mazé añí ki gorír? Añár ittí ekkán lekíbolla option asé, añár bafe añáre nahái noloi, duk goran no diyóre fañs kelas fonná forail, 10 kelas fonná forail. Hár hár baf ókkole zodi foraiyé de óile fonná híin loiyóre añí añár koumolla ki goijjí, añár koumolla gorónor mazé mani añár nizolla gorón. Añár koumolla gorón mani óilde ki, añár nizolla gorón, añí añár koumor bútottí di. Bout maincé nizor koumore damic dake. Rohingya damic enko, lekin golot. Rohingya damic no, mui damic di. Mui mor culture ziyán asé, añí añár culture ziyán asé, yián añár koumore di no fari, añár fuain sáindore di no fari. Hítaye di no hóde, íte no olo de no, añár diya golot de. Fordecor mazé faní bát hoótto hábaiyó, gorom gorom hábaiyó de, fuaindore faní bát hána eri di felaiyó de no ni. Tukkún hísab asé. Tóile kul milaiyóre yián hoitó saidde ki, nizor koum golot de no, nize golot de. Hétolla añí añár page or mazé, añár koumolla, añálla, añí honnán leikí. Uda, duñri, honor mazé ki asé naki yián sailam de. Cótkara 200 zodi táile, fottí zonot zodi YouTube, Facebook zodi cisin tar dóile, añí añár koumolla leikí de zaga yián. Becittí lakó kuroilo Rohingyar face lok faile, page inor mazé, becor mazé, 10 maincé leikké, híyanore añáradde, duñradde. 10 zon maincé leikké de, híyanore añáradde, duñradde. 20 zon maincé leikké, híyan ite loi zar, itattú ite loi zar, itattú ite loi zar, itattú ite loi zar, itattú ite loi zar. Añálla ekkán page asé. Honikiyóre ekkán cisore dóriyóre, hítar Facebookot zai, añí ítare juab di. Añí hítalla lekí, añí noóile fottí mottín ekkán ekkán sáppa ekkán lamai. Añí ekkán sáppa lamai, duniyar situation hondilla de híyanor uore añí ze zubanot lekí zane, hé zubanot ekkán añí page ekkán lekí, híyanor mazé lamai. Lekíbolla zaga asé dhoóñr, Facebookor mazé. Te en hoilé híyan social, gorom gorom, duniyaye zane de héndilla, Twitter ókkol asé. Tóile Twitter ot óile beci isse Ingrazi mara fore, Arbi mara fore, Urdu mara fore. Beci zone zodi no zanile, añár decótte aiccé de manúic Bormís de beci isse maincé zane, lekí zane, fori zane, buza zai no. Tóile hínore kiyal goríyore, so, ehón Arkanor mazé beci nuksan gorédde hone zaga bor zagar mazé, Rohingyare, Rohingyar mamalare, tíaito no der, nuksan gorédde, tíaito no der de hone mikká, ozito no der de, íba óilde Mog. Aikkábar mazé 2 din, 3 din, 4 din age, DTV r mazé hár ottór mazé cisín onora dekíba, Facebookor page buli hoiyére ekkán cis ainné. Hone mohálek leikké, ítar gananiyóre tuli diyé. Uitattu ekká tel tel laiggé, ítara yó dase hóbor gán di failló. Ítattú dekí aró zone tuliló, aró zone lekóiya boniló. Teén hoilé, tóile cis ekkán kiyal goró, ehónor hálotot mazé añár koumolla buliyóre, añálla buliyóre beci zorurot honnán, ítarare lekédde híinore naki dobon gorón, naki tarár page ot goli, naki tarare juab don, naki nizottú sóoc gora foribó. Ar zonor sóocor duara honó ham no óibo. Foriyar solla bát no, foriyar solla abát, nizor solla bát de. Iín añárar bosón. Tóile nizor solla zettót bát, ehón kiyal gora foribó tuáñtte. Facebookor wajá híinore añára keéngoríyore dobon goríyum, ar híinore dobon nogoríyore, hítarattú hóbor ante fair. Híinore añára keéngorí juab diyum. Añára keéngorí juab diyum, hítararé eçe bútore bútore gorí. DTV r mazé golo, eçe Facebook ókkol asé, block mara no foribó. Hoósa no foribó. Hítarar bútore goli goliyóre post ín copy gorí, hínor fiçottí, hínor muúntu dhákottí lekíyóre, hínoré juab diba de. Hítara forók hínoré juab keén diyé. Ki hoitó saádde? 2 din age, 3 din age, ba, aikká for, Teichong farar mazé, rasta hañsar mazé bazar boiccé. Hóde Bormar Mog koume hóde hókumote no dekér niki, náki eddur zaite zaite suk kaçi táa de, hotor hotá hoiyé. Eé? Ebbar dekíle arebbar no dekí fane goi order di no fare ni noré. Ki hotá hoiyé? Tóile e cis hínoré, híte hoódde cis hínoré, añárattú eló gorá no foribó né. Hínor duara ham ekkán ekkán fúñji 10 zon hóraf ódde no né. Híanoré motor juab diya foribó, 10 zon fañs zon 20 zon, 100 zonottú juab donor zorurot asé de no né. Lakó lakó añáttu Facebook ókkol estemal goróya. Abar yar baade ki hoiló, ar zone Tombo fara báñgi feladde étella, yían hóde, yían ki hóde, gair kanuni boiccé hókumote ar pablike Mog eriya, hóde gair kanuni boiccé hókumotor manúic ókkol en hoór. Ezzone Busidongottú lekédde, íte hóde ki hóde, hóde giyói. Gair kanuni hóde einla házaro aró boiccé de no né, zeçé niki zero no man's land zaga asé, zero pointor zaga ziyán asé, zero pointor zaga yíanot hóde, gair kanuni boicé de hítararé de lari no farór, hóde nizor koum ínoré lari farór de né, nizor koumoré hóde yían mazé zaiyóre hóde yíanoré kanuni habos banai diyóre, nelai diyóre kanuni gorí no fare né, mani keén keén goríyoré zar koumoré te gairot der. Nizor koumoré hóde ziyót boiccé, híyan mazé yían ítar thairón sa, ítar nationality en hoiyóre ítar habos banai di hóde nelai di no fare né. Hóde uitará óre zero point no man's land zaga ziyán asé, giróstara zaga ziyán asé, yíanor mazé hóde zaiyóre engori 6000, 10,000 manúic boiccé de, ítararé kessú gorí no fare, nizor koumor hóde 10 manúic, 200 manúic, 200 gór manúic boiccé de, ítararé hóde yían mazé hóde, gair kanuni boiccé buli hoiyóre hóde lari di farór, nizor koumor muúntu hóde córmor hotá en hoiyóre guñça koum tiyaré uskai diyé, dui tinor hotár mazé. Edún lamba lekó no fore, dui tinor hotát guñça koum tiyaré uskai di félaiye. Toi endilla endilla hodún beci zoruroti cis ókkol asé. Beci zoruroti cis ókkol asé. Ínoré añárattú zoldittú zoldi kiyal gorón beci zorurot. Ar yar bade naingan dhaga thaingor dui thiya ugathar hodún hotá aiccé. Zibá niki 17 fathi, 20 fathi manúic beggún loiyóre Arkanor mazé zibá uggúa goto hailla furu boithók boiccé 17 tarikká. Íbar mazé Kofi Annanor 88 wán sual. Ar U Min Su hódde hítar 48 wán sual. Ín de asé Ruáingalla buliyóre, de asé kobul gorá giyé de eçé. Toi intu ziyán ziyán gom laiggé híyan híyan loiyóre Ruáingaré loi zaibó de. Sóiya furan, loi zaibólla furan ín hoódde hotáre. Añára, añárar behazorot ezzonor fiçottú ezzone furi, ezzonor bonnai ezzone gorí gorí óre themana hólde alsu óiye, óiyore fathkua ken en sotor ói giyé ze bate lari di farir. Fathkua ken en sotor ói giyé, age fathkua muraccíl de, ise asotor kua muraccíl de, ettola ki lami no faittó. Beci zettót muraccíl rosi diyore lama faittó de, illa beci salak sotor óile, dhoóñr dhoóñr agor elómdar ókkol, Nur Salam sáb, Mastar Yunus sáb, aró héndilla dhoóñr dhoóñr manúic, koumor sordari goittó de, ítara hozzon lamílli age. Ehón endilla sotor ói giyói de, kiyólla tuáne tane bicí maijjé, endilla sotor ói giyói de, fathkua buçur gore ze fate za mari ere yíantu ekkán hotár hotá endilla sotor ói giyói de, mogor hamó héndilla sotor ói giyói. Zendilla sotor ói giyói, hoda añára gorí farir de, eçe kán no gorí, mogor gorí fán laadde, héçe bútore goli ere sotor fathkuar mazé gorí, buçur gorí uçí ere ki loidde, uggúa duwa gahan adde, uggúa duwa baiththá caddi, iín baiththá fen. Tóile añára gorí ki? Agor gíne komse kom. Tó behétor. Ezzonor fisé ezzon no fori, añára itarar muúntu gorí agor ziín niki eçé dutiya tamada U Min Su hoódde híter 48 wán sual iínottú loiyé de gom laade híin. Ar nang, noni Kofi Annan komisionar ziín asé híin gom laade híin. Mani taráttu gom ziín ziín óiye, híin híin sual híin loi loiyóre, añárálla uggúa kitab bañdí, añáráre loi zaibólla de asé nal niti óiye tarátori. Ar eçé añáráre loi zaibólla nal niti óiye de eçé, nal niti redi goijjé de eçé. Hoóde Boumu Ponting hoóde íte hoóde, Arkanor mazé hoóde ítararé aníbolla loi zaibólla, tarálla rasta no laibó né, tarálla rastalla bajetor zorurot asé, naingan thaimor mazé tolob goijjé bajetolla buliyóre. Mani tarálla, taráre rasta beçé baní dibolla en hoiyóre. Toi Boumu Ponting e de asé tolob goijjé híin bajet. Toi behétor onora zar zar fisá tete foro. Ezzonor fisá ezzone foro no fare. Uite ki goijjé en hon mani óile tuñí ítattú bare niroc di. Kende? Ekzone hoóde ite ki gorér, tóile tuñí tattú bare niroc. Niroccúa hár októt mazé fisottí. Ze niroc, íta hár októt ki fisottí. Íte barik bointo saibó, lekin Allar laánot edde gozob foriyóre hódode niróc ói zaibói. Sóor edde dur eriya, hódode niróc ói zaibói goi. Allaye zará age dito sai, ítara age diyat táibo hódode. Tóile étalla bóliyóre, ar zonor fisé noforí, niróc nokuwalai, nizoré nize asé dé híin loi thaim azi, uore uçíbolla kucíc goríyoré, uore zeddúr Allaye loizai héddúr zon, kaferor mukabela gorón, yián añár torfóttu aros. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dua goríba báiyain. Kaate bere gom.